Masya Allah. Dengan saya pada waktu dan ketika ini, saya Siti Dr. Puan adalah Ketua Pegawai Eksekutif Rawdatul Sakinah, Puan Rosmawati Zainal, ataupun dikenali sebagai Umi Ros. Orang semua panggil Umi Ros, nama manja. Dan ini adalah satu individu yang dah berpuluh tahun saya kira sentiasa committed, istiqamah, tak kenal erti rasa penat. Mesti penat kan, menangis pun mungkin, tapi tak pernah berputus asa mendekati mereka di masyarakat, di lapangan, termasuk mereka yang problematik dan memerlukan bantuan. Dan mereka ini adalah saya kira hero-hero kita, unsung hero. Dan apabila Umi Rus membawakan program ini pada hari ini, saya yakin ini adalah aplikasi jalan terbaik setelah melihat praktikal di lapangan. InsyaAllah Umi Rus kongsikan dengan kita tentang Rasulullah SAW bersabda. Program ini sounds so amazing. Yes. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi rasa bila dipanggil Umi untuk bersama dalam rancangan, terasa macam ya Allah dekatnya sangat dalam hati kan. Umi tu ingat dalam satu surah An-Nisa ayat mafhum Allah kan disebut, wahai orang-orang yang beriman, tetapkanlah iman kamu kepada Allah dan Rasulnya dan kepada kitab Al-Quran yang telah diturunkan kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kitab-kitab suci yang telah diturunkan sebelum daripada itu. Dan dalam surah Al-A'raf pula lepas tu Allah mafhum Allah kata, oleh itu berimanlah kepada Allah dan Rasulnya. Dan Nabi yang ummi yang beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya dalam kitabnya, dan ikutlah Rasul sallallahu alaihi wasallam supaya kamu beroleh hidayah dan petunjuk. Dan yang menjadi sangat dekat dalam hati Umi apabila dalam surah Ali Imran ayat 31 kan, Umi rasa yakin semua orang pun tahu apa yang Allah sebut dalam auzubillahi minasyaitanir rajim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah, kata mafhum Allah, katakanlah Muhammad, jika kamu mencintai Allah, nescaya ikutilah aku, nescaya Allah mencintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. So Umi rasa macam berada di dalam arena ni, arena yang Farah dah sebut kan. Masya Allah, Umi rasa letih tu ada letihnya, tapi Masya Allah rasa macam ada banyak lagi benda nak kena buat. Sebab kalaulah kita punya impian yang unggur kita adalah untuk Jannatul Firdaus A'la, macam tak ada rehat jugalah dalam dunia ni. Begitu Farah. Masya Allah, Masya Allah. Dan Umi, saya tahu Umi sentiasa committed. Saya tahu Umi sentiasa tak pernah putus asa dalam menguruskan Rawdatul Sakinah. Dan ini yang akan dipaparkan, benar? InsyaAllah. InsyaAllah. Dan boleh ceritakan dengan kita dengan lebih lanjut berkenaan bentuk rumah perlindungan Umi Rus? Rawdatul Sakinah tu ya. Betul. Sebenarnya memang konsep kita, kita mengambil satu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, orang Islam itu saudara orang Islam. Ia tidak menganiayanya dan tidak pula membiarkan orang lain teraniaya. Siapa yang menolong keperluan saudaranya, Allah akan menolong keperluannya pula. Dan siapa yang menghilangkan kesusahan orang Islam, Allah akan hilangkan kesusahannya di hari kiamat. Subhanallah. Ini hadis riwayat Bukhari. Masya Allah. Memang rasa macam banyaklah kita kena buat kan. Dan salah satu lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kan, siapa yang meminta perlindungan padamu atas nama Allah, maka lindungilah ia. Dan siapa yang meminta kepadamu dengan nama Allah, maka berilah dia. Siapa yang meminta pertolongan dengan nama Allah, maka tolonglah dia. Masya Allah. Dan itu jugalah yang kami buat di Rawdatul Sakinah ya. Kita hidupkan semula peribadi-peribadi Muslim melalui penghayatan kewajipan panduan yang digariskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui ayat-ayatnya, dan kemudian dengan sunnah-sunnah yang kita hidupkan. Anak-anak di Rawdatul Sakinah kan, Isnin, Khamis, puasanya Masya Allah kan. Kita dulu pun tak buat, tapi disebabkan kita di Rawdatul Sakinah, maka kita kena buat dulu, baru anak-anak boleh buat. Sama-sama berbuka dengan mereka. Dan dalam masa yang sama, kita bangunkan malam supaya anak-anak ni rasa macam Allah dekatnya dengan Allah. Kau nak mengadu apa? Kau mengadulah dengan Allah pada waktu malam. Siang kita boleh bagi segala bimbingan, segala kelas. Kelas dia orang penuh Farah. Pagi petang. Masya Allah. Dan tidur mereka lena dan mereka bangun pada waktu malam dengan rasa yang satu fresh. Bertaubat kepada Allah dan Allah jadikan mereka orang-orang yang baru. Farah, anak-anak kami di Rawdatul Sakinah ni yang mana yang dah jadi alumni kan?
Di antara mereka sudah menjadi frontliners hari ini. Jadi cikgu-cikgu. Dan Umi rasa bahagianya, Umi dan tim rasa bahagia sangat buat kerja ni sebab nampak ni hasil-hasilnya. Tapi Allah kata kita ni, Allah kira atas apa yang kita usahakan. So hasilnya tu saja yang membahagiakan kami di Raudatul Sakinah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Umi Ros sebab ke Umi Ros? Ya, sebab sangat. Bila cakap pasal alumni ni rasa macam setiap kali melihat mereka kan, baru-baru je 2 hari sebelum ni ada seorang alumni yang teks Umi, dia kata Umi kalau Umi masih ingat saya, Umi kebanyakannya Umi akan ingat. Dan hari ni dia sedang buat PhD dia. PhD level. Masya-Allah. Umi rasa macam ya Allah, manalah anak-anak ni yang telah melalui zaman-zaman kegelapan mereka. Mereka benar-benar berhijrah dan bertaubat dan Allah gantikan kepada mereka suasana yang baru, mendapat pula suami yang sangat membimbing dan menjaga mereka. Masya Allah, memang best lah. Sebab itulah kena ikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kan para penonton, kalau isu sebagai contoh ibu-ibu yang terlanjur atau remaja yang terlanjur, saya tahu memang banyak begitu rumah transit. Namun Raudatul Sakinah ni dia adalah pemulihan akhlak. Jadi boleh Umi Ros secara ringkas sebab kita pun dah kesetukan masa. Kongsikan pada para penonton harapan Umi dan kata-kata akhir Umi berkenaan usaha ni, insya-Allah. Umi yakin ada ramai je ada mak ayah yang sedang mendengar hari ni kan. Nombor 1, kena dengar dulu apa anak-anak kita nak cakap. Dan dengar tu dia bukan dengar dengan biasa-biasa, dengar dengan kasih sayang. Dan untuk masyarakat dia, Umi yakin je masyarakat dewasa, baik remaja dan belia, sekiranya mereka ni ada masalah, carilah orang yang mereka percayai. Jangan pergi tiba-tiba viral tak menentu guna ruang-ruang yang lain. Cari sumber yang boleh membantu mereka dan jangan jadikan ini suatu perkara yang yang nak digembar-gemburkan supaya orang pun keluar ayat-ayat yang tak menentu. Rasul sallallahu alaihi wasallam tak pernah cakap buruk-buruk tentang orang lain. Kenapa kita kena buat fitnah dan segala-galanya kan? So tolonglah masyarakat kena jadi masyarakat yang prihatin. Balik semula berperanan sebagai masyarakat yang sangat mendengar, yang boleh menegur dan menasihat kaum-kaum yang sangat memerlukan, insya-Allah, especially anak-anak kita. Masya-Allah, masya-Allah. Itu contoh terbaik yang yang Umi Ros kisahkan tadi, seorang anak yang melalui fasa gelap dan berubah sampai masya-Allah sekarang sedang menjalani ataupun mengambil PhD beliau. Dan para penonton semua, jangan lupa saksikan siaran Rasulullah SAW bersabda setiap Isnin jam 8.30 malam ni. Dan malam ni adalah episod keempat yang akan dikongsikan dengan anda tentang rumah Raudatul Sakinah yang kita kongsikan tadi. It's going to be very interesting. InsyaAllah pastikan anda menonton. Jazakillah khairan kathiran Umi Ros. Semoga Allah memberkati Umi. Barakallahu fiik. Baik, kita rehat seketika para penonton, terus bersama. Assalamualaikum.